สำนวนตีใบคือสำนวนรบบาสิกาเชิงสำนานสะสุธาตากาปราปรารบบปัจเจกวิจิตรเนิบโดยจิตูรสับกมจุระจิตดามสะสุฉันเทศปัญธาวัฏตนเนิบตนเนิบเซมเซนั้นเมียนตูรสับกมจุระสุมาเยจิตดามนั้นตาเมียนโตได้ฤทธิ์สำหรับบาปจิตขยมกันนะธรรมะปบะฉลอยนะยมเลยธรรมะสู่ตัววิญญาณโดยเจียกาบสายโทตามปุพพสุนั้นธรรมะปรากรมปงปราเอ๋ยแล้วเนี่ยไอยมกรมปงสนับเอ๋ยไอนั่งปปอนตุ่มเนื้อไว้นะสำเร็จอย่างธรรมะเป็นจริงปีหมดหรือตัดดอลเหยียดยมนั่งแต่มาดองเท่ไอเหล่านี้ก็เป็นใจดั่งเมโครธรรมะได้นะธรรมะกรมปงตุปรากรมจิตเตอร์ปราปปอนอินเทอร์เน็ตให้จบสกายโจเตอร์วิศุให้สายจริงวิศุบานตื้อดอลเงียบโยมหน่อยให้โยมทามาเบื่อทำไมกูปลาอัดเบื่อปลาดำใบถอยจังนะดำใบสายถอยจังนะให้เงียบโยมจานเตียดได้ปัญหาปลายูทูบหรือก่อปลาเฟซบุ๊กหรือก่อเพจไอเจดามนั่งก่อจะแต่สู้มาจะหยักหยอบถ้าตาประซองกูปลาหรืออัดแบบไปเจ็ดนะกูปลาหรืออัดตามเปิดในขนมวินัยในประเทศสมาสัมปุตเชียงมิชาพระองค์ตรงปัญญาโนขมิ้นกาแฮมปรามอิเตตัวสมัยนู้นเวอตอนเมียนนี่ทำไมเลยนี่มาดาลามริกนั่งให้จริงไปสเตตมวยตัวสเตตมวยนั่นเป็นตัวหอกลุ่นเองนะจียนหอให้ยนหอเราบอกตำเนอไปเราบอกโบราณไม่น่าเตะโกยนะจียนหอยันหอเราบ่ตุ่มเนื้อไปมากูจีอัดบ่มกูจีจีไอบ่มันเหม็นจีเราบ่ตุ่มเนื้อมาตามตึกกูจีกระปาลเลยกระปาลใส่เหม็นกระบุนนะกระปาลปลาหมึกซินนะเสือเราบ่ตุ่มเนื้อตั้งเอลานหมูโตไว้นี่สัตว์จีเราบ่ตุ่มเนื้อตั้งเอแล้วเสือรบสิกระไดบันติดมันนะโยมเราบ่เราบ่นั่งเวขมิ้นดังชาวไรเต้เราบ่เราบ่นั่งตุ่มเนื้อปะปนนะก็ด้อยเวียดเมียนจีหายจีตีตังในบาปหรือกับบนฉบับหล่อเทคือบนหรือบาปโตหรือกับคนสมบัตินั่งเวียในขนมเผาจัดยังดอกได้สำคัญคือยังวงเวงหรืออัดเทให้ระบบต่างอ้อนั่งตุ่มใบเวียดตุ่มเนื้อปะปนนะก็ด้อยเวียดทำใจจีอารมณ์ปนนกเทนเอาแต่ปราบพเนจรจีจะมดแดดกายจัดดำใบปราประเวตปนังสมัยเปรียบเมียนพนมเมียนรบบอบเซิงได้กิจจัดตุกทารบบอลละอสมัยพระองค์กงเนื้อนึกย่อรบบอบเซิงเซิงปั้นแต่ได้เวชูตัวตามอายะตันแหน่ผมมวยนั่งตามทวีปในทวีตุจีทวีจมหทวีนแดดทวีกายทวีจัดนะให้จัดที่เนี่ยกำหนดดังทศตะกูทวีจัดอย่างนะรอเป๊ะได้บานดังตามในติจีจมหแดดกายจัดหนุ่มไม่ย่างตีดมนุษย์หัวเคราะห์รื้อละอมันเป็นแต่โดยสาอารมณ์มาบุกนั่งเต้คือดอยสาการถูกตกนองเจ็ดนั่งเมียนโกได้หรือบอกคนไอ้ให้เมียนบานในท่าสมัยเปรียกเมียนตูรสับปลาเมียนวิศุปลาเมียนเฟซบุ๊กเมียนเพจเมียนไอ้นั่งมนุษย์ตุกันแทนสู้ต่างอ้อมนุษย์หล่อต่างอ้อเมียนเนี่ยมนุษย์เต่าโตมากระโกมนุษย์หักเกราะมากระโกทะเลนรกมาสันทึกเตวตอดทะเลนรกนั่งเมียนดอยปลากรมเจริญนะอันเต้เฉ่งชายนี่ทะเลนรกได้นึงหรือปลาตูซับเกากาลิกไก่นี่ทะเลนรกตามเปิดกรุบระบบต่างอ๋อจีรูปสำเร็จคลานุพัฒน์ทับเปะนั่งเวมันเข้าปีทอมเฉียบเซ็งเซ็งเตยังทัวตำนากัดสมดกัดสตึงกัดระโลกระบบระบบต่างอ๋อนั่งเวดโดยจีขยอลจังปนแต่ไปยังเช็คเกนจำแนงโยกกำลังขจรเรียมอปราขจรนั่งยืมหนึ่งช่วยบรรทุกกำลังระบายยังบัดตึกเวนึงสงบเสียมนั่งเวตรแต่ยังอมยังแจวบรรใต้เบอร์สนาริมยันขจรให้ยังเช็คออบจังโกดอยละอ้อปรากำลังขจรนั่งรุ่งกระดองตูระบายยังเต้ยยังครั้งเด็กกัดจังโกเต้ยแบนเลือนให้มันบักปรังไงใบปรังอมประมาณนี่คือถ้าบานเต่าทู่อย่างนั้นแต่ทำไมถลับปีขมิ้นถลับปีขมิ้นถลับบากระดองบากระดองเจ๊ละได้
cứ bàn tập luyện xòe mà nó gừng bạc bạch chất xòe hay bạc cái đầu nó cạnh từ cầu tới từ à giang nam mình xong về đây tiền ở đấy đôi chiếc xòe này bởi dương trẻ para cầm lăng rồi bỏ về làm bài chui kịch ca nghề dớn về nông thù thù chẳng mấy thì họ thà bởi tham à đa từ sầm đài bởi thua từ tầm rôm đã đo mà cả lại nó vua thì họ thà bị khẹt mùi tôi khẹt mùi cho là bởi đa ở bên và màn ngày tôi đỏ chứ bởi chỉ là viên nâng cắt bằng thoi bê về lìa nghe nế hay từ cái sầm đài mà cái lấy những cái lấy khác của miền kia tích từ cái lấy khác của miền kia chia ra rọp rồi nè rọp còn nè ấy chẳng đài vấn tay vượt mặt xài tạm vượt sự chẳng á mình tích và màn thì hay vượt sự miền ca to chọp chỉ mua internet ấy tiền từ để cái đầu ấy nó có ai đáp bàn là nâng đôi chỉ ca pưng cầm lăng cho là bảo ấy chẳng hay rồi nhận cho ông khác con khơi từ việc mà chấm nốt cái lấy lục ra từ việc biên ca lược lụa mình sử dụng ấy nó với chỉ đường thăm ở đa nhưng mà đường kỳ lệ bỏ sạt lộ nó bên chẳng tụ bây chỉ mình miền được bỏ nâng nó còn nơi từ miền lộ khẩu chẳng tiêu được tùng hình tiêu ấy chẳng cả nó miền toàn miền đỉnh tụ được sạp ấy còn nó từ sạc cái bài từ bộ đấy nó vừa mạnh cho nó với nó lơ mà nụ nó nè nên chẳng gặp ba nâng đôi chiếc xoay chẳng vật sân dị dân ở trẻ càng trên cầu đời tròn tới tụ vừa vừa cho lắng ở lột vầy cả lạp từ xa thì cả đầu nâng vừa ở bình xe rút cho máu vầy cả lạp tầm bọn dạng này mình xong bà rẽ nó đôi khả nên chẳng cả nà dương bốl cả nà dương bà mình là o vừa cổ thân đôi xa tại rộp bọn nâng đài đôi chiếc này thì xâm lạp chẳng đôi khả nên nâng chẳng hay đôi chìa nhiệt nhôm su bẹp bọn nâng vì khó sao mà đây para Facebook rư cổ ấy nâng dạng mạch đài thay dạng mạch đài nâng vẹt sẵn lưu ca para ấy ấy cua para ở ọt cua para ở ọt nâng thamá gồ vật bọc bạc chá lói nhận nhôm chẳng bắn thamá thamá cua para mơ bọ thamá mơ ta cua ở thamá đạ tiệt ọt ta khăn Facebook thamá nâng miền ấy vấn đề màu ảm rịch lượng ní miền nhận nhôm chong bạc tạc cam ở thamá chong bạc tạc cam chẳng phải đấy là bông kịch lực nia tục bà tục cam lục ru mà đó mạch bàn thơ chẳng có đủ sầm dây thế mà phải chẳng hay bà tục cam rừng ấy bà tục cam rừng mà bật account Facebook luôn ấy hay đủ chmua chào là anh friend chào là o xong tổ phong bố nẹ để thọ lọc khởi nhé tự tù là confirm friend nâng và hay chỉ pram bọn nẹ vô cơ tự tù là bàn bật đăng ấy hay có ở cái chùi ăn friend chênh tới hay đồ cho mua lọc luôn anh chênh nhé lên bà nhưng cũng có thà mấy cơ chụp bà còn quạt đã chế sử đạp thô hay không sao chế phía xa các máy bàn đình sử đạp thô lục rù nâng ấy bàn chế thô phóng chế các máy phóng hay là mấy cơ bật chào chẳng nâng chẳng miên này tham miên này trời ca chả hơn bàn bây giờ chả hơn đấy vẫn còn thà nếu không nông tham lại những chiếc tiền miền để liên châu rụp sâu lõ khác bản thân mà chụp ra nâng và nên nơi xa là phê mùi thân mà bà kết luôn ấy cứ chứ mùa thân mà đọt đá nhận nhôm chẳng khởi những phê nâng cứ châu tự lưu hôm bỏ nhận nhôm mình biết là hôm nâng hay nó khẳng chuyện đấy mình biết là like phê hay sợ chứ mùa thân mà tức S-A-N SOCAEA nó sản xuất chia đã nó hơi khơi rụp nó lơ profile thầm á cứ rụp thọt nó không rụng vốn hơi tiền background bị cáo ấy cứ rụp chạy đây thằng ai bị xạ cả bộ chìa rụp mình chứ một thầm á chả mình đăng thà nè nè bạc cả khá thế khá là đã lục rụ sản xuất chìa anh chẳng thầm mình đăng thà khẳng nè nè bạc cả thế phần này vậy để tòa khuôn bỏ thầm á nó cứ rụp profile không rụng vốn hay khẳng cáo ấy rụp bật tùm chạy đây không thằng ai bị xạ cả bộ chìa và hay khởi chân tới nơi chùa và toàn hàng lớn chạy bịa like mùi tới rồi về đây mà upload sẽ chiều tới nâng về nâng load ao nhận nhóm khởi nâng chẳng hơi chọn đăng thà ta vì họ xa mà đây cua para rửa nhưng nhóm mơ tam đang mơ hay chú hình dậy mơ ta cua para ớt rồi thà thôi nâng đời vô khởi bị giáo vô khởi bị giáo thà
đôi chị mình phải trả lời những cái miền Tây để na mà vật mong quỳ sập thua nó cái chọn sắc xa liên xô cho cùng bình kịch hàng gì hay bờ miền được không robot từng ở những chia chiêng ca pra robot để ở bây giờ những cái lô bờ miền ở bạn để say là bự đầy ấy chạm mơn thì tớ có ban ở bạn để say thua khá đẻ kiểm chẳng ấy mà mơ không tin ở đây mà phó rụp video mùi mùi bỏ sài bà nhà hà nâng dân hỏi có miền trầm mà mơn pram bọn nè từ bay buôn mơn pram mơn có miền này để bạn tu sân à bạn sạp thuê bật thật kìm bạn chạy lại chạy xe xe ấy nên là bạn mơ chẳng khởi tên ở đây nên là mơ chẳng hay khăn ông vì tổ mùi mùi nó có khởi chui lại chui xe bạn bị bày rồi ấy tiệt chẳng nên là hay mà mình chơi lại thà cua rồi mình cua đấy nhận mơ tạm đằng với ta cua rồi mình cua chẳng đó hay bên miền bây giờ vậy xâm rạp thôi má sai tờ hay còn tại ao nhận vật bong và ổn dương mơ vẫn đang ấy hay có đôi chữ khmien đã xây cao vì bịa chỉ sự phía sệt hay năng bịa chỉ thổ à năng phong năng hay có đam nhau từ xa mà nạm mật dương phong để dương pra rồi bỏ năng phần này vượt bỏ đi sạt năng cứ chăm tại mơ dương năng ấy của dương đôi chia tờ lại nó khăn ông bằng là được xây dân cho tới mình tịch máu và la bị chặt chẳng bằng tha ca đã rụp đã ấy comment được có share say say nâng dân bình đất bị chạy phong rụp hiệp to luôn dân nâng còn chẳng đá nhưng cả dân thọt mình xóm rung từ ngụt tực chu lực đầy lực trường ấy chẳng đợt đã tới cái khởi dân đối chức mình nè sọc chẳng nâng có chỉ tôi không học bất rồi bỏ dân vì bỏ dân mình mình đổi mình thầm ở đà nô tê nâng chẳng dân miên tầm lấy rửa ớt cần nữ tên lơ luôn dân đợt đà hơi chùm buộc ca miên tô mình miên tô nó phong sầm đai tờ thô vẽ pon chỉ môi nâng này thì chịu chỉ bòn đạt cay nâng cứ thà về chọp rương mỏng với một trăm bài đó lâu lâu prao nè lâu lâu prao nó ấy rương nâng về chỉ rương cái chết tập bậc cao tới ốp bậc coi anh chẳng phân là sầm khánh nó về điều dương prao nữa về sa ma sam put sầm đai tờ ta mà sai nó cứ trâu chọp ói không chỉ vật nó trâu thôi rằng nè được không có sốt mối sầm đai pi a dạ tận nạn luôn con sầm đai than này vì họ tăng lại phân đây thì chỉ chỉ bỏ đạt cai chặt đấy nè chỉ phơi bên nẹt miền phân đây hơi nẹt tụt mờ tài rồi bỏ na đài nằm ở cả cái lại cả địa kẹt tổ sạ mồ hạ nữa bởi phân đây mau nẹt bật na chọn ban rụm che rụm cho chọn khơi ta rồi bỏ na để cả cái lại rứa có khơi hay có cả khăn mua mong không chặt chẳng á nè đợt đại ở cái đảo ấy rục này nhưng mà vừa khỏa từ bị pro ấy bị khó bị pro tha cả để nè thôi rằng đấy nè còn tại chọc chậm về tận đi chết slap rồi còn slap bên tay à ca chưa chậm nâng mình chỉ hai đời nè từ cái tệ pi tới cứ nổ rồi còn đầy tràn còn bên tay chặt à cọ để buộc cá cá khơi nữa cá tôm chia lanh tôm chia sọp tôm chia chân nai tôm chia nân tia buộc cá khơi nắng nắng à chặt à cọ từng ăn nắng nắng nẹt nắng nằm nẹt từ cái tệ phí bà mình là rúa cứ để chán để chia còn chẳng đây vấn nẹt miên để chia na trong sẽ đạp tê rồi bỏ na để cá nữ kỳ lệ cá toàn là hà rứa cá thả lư rồi bỏ na hai cá để tô sạ cá tê cùng hăng cùng nôm cùng cuôn buộc để chia nắng thôi ở chặt nắng sao mong đòi thua mình lỡ cứ kỳ lệ nắng nẹt đốt cùng qua ở việc đau hết khoa thì chỉ ở việc khôi tớ chẳng á vì pro hạ ca chư nó mình men chỉ hạt ở thiện ruột đấy có vận tay cái lẹ để cả tam ca sạp nữa để chỉ phải trái ở nhẹ từ cái tệ phí bao mình ruột cứ để đi chản tam chỉ mò còn chẳng tam đạt để đằng ruột chiết nó còn chẳng tam cái còn chẳng đây vận nhẹ miền cài hơi nhẹ thừa ở khuôn ấy nâng và bọn nó rộng bọt nè hơi cả rìa kia tô xạ mô hạ tam phơi cài để những cổ chụp vẹ chụp môi nâng kre chụp vui nâng ấy nâng nâng nè đột kre đầy cái đau ấy lần để bị lơ tầm mong tới ở bị khôi sạch nâng ở đây cũng ở bị sưu to từ tiết cũng ở về cao kỳ lệ bố tệ cài nâng to từ tiết phơi chất còn chẳng phơi chất nâng bởi thàn đẹ
đăng khuôn mò cứt tay cầm nôm côm cuôn ạ khiếp xìa bát rư cổ cao bạc thân lộp luôn nó không chất sẵn đàn nâng chết sẵn sẵn on thế để lụa tao mong ta cũng ngợp lụa lẹ tao không nông phổ vang chân chẳng thế vì bà rùa rương mình ban ca bùm phót rồi bỏ sát lộ dân cứ để lụa nâng ở bên ban phải giao cháy của bàn xâm ra chỉ cách ca nghề ấy thế vân tay giang ná có bìm cả bạp đấy tay vân đã đăng khuôn mò cứt tay rương ạ cọng là một lộp luôn chẳng nên nên tì ở khiếp xìa bạc tam phơi chẳng nên định lụi chứng ở cùng ớp nâng chẳng vấn đề dân dân sắc xa màu vĩnh thà xu thà rõ bỏ tùm nơp rưu mân tùm nơp thằng ớ nâng xu thà vì chôn mà đòi phơi chật dân tam nà xử mây tùm nơp ní cả đó vì chôn mà đòi phơi chật dân tam nà tam này tam thì chỉ tam cho mô tam đã tam cài tam chật cái này tập ấn năng vì mên đây dân ban trên nước nông kia thà muối đây là niềng nịa cầm mên là vì ca côn sầy rõ bỏ ế cập bạc tần nịa cà riêng nhú xua bị khổ, xua cầm lo, chỉ riêng xua bị cầm lo nâng đợt na đo, nè na đo sai pa nhà hà ruồi, nâng vô thuộc vật đầy, không yên bên na đo ruồi, rob sập chân em mà hay bàn bỏ ròm nè, cực thang tự chỉ riêng đo đấy, đa mới chịu pre samay sam puter tại bàn tra, ông thay mình đi miền núp nè tụi na, đằng đường sập group ông thay này tự chỉ riêng nâng mình cho bé mình trở, mà thật thà quật chui bằng riêng, từ đó niêng bậc cao chỉ chỉ riêng xu thà căng sọ thi bậc tây địa chỉ ta bậc cô đôi mặt đất để cho một thà về địa chỉ thầm chẳng để trời trời thà căng sọ chặt về địa thi bậc tây địa chỉ bậc cô đây chỉ về địa chỉ thầm bậc bậc cao nó miền nẹt miền còn top miền nẹt miền tây hiền miền ẩm này nó thế cứ bậc cô để ai cứ cùng thuê của mỗi ban cứ thuê này thì chỉ cho mỏ hẳn đất cay chặt nè nó về khơi mình nhọp nhổ lư mình nhọp nhổ chỉ đa ông nó hốt đọc lời chật chẳng nè ca cục cường bàn đòi sạch tệ năng xăm bệnh trên nhẹ dàng nít bộ cổ nốt chung một thái chỉ ở thực ở đây bộ cổ nốt chung một thái chỉ bộ cổ thông ở trà nữ không đọc cố cài nì sau đây nông đọc cố cài nì rồi bóp bát chật tự nhiên này anh mên xâm đạo đó sẽ đạch miền còn tọp cho nó thế chân tụ bay đi rồi bóp tụm nớp đo lô cùng pool tụ đo lô Apollo tụ đo lô than bà chan này ná tụ đo lô than bà chan có vô phần này tụ mở họ sùng lên mau chỉ tấp coi dột từ chìa từ sờ đạp chân cá cục cồn hôm nay từ chìa cho mòn đạt cài chân nó chọc từ mòn miên sợi tay xem mà đấy không cá mới nó chọc từ mòn nè anh chọn bậc cao say nè anh chọn niệm mật ru ấy cá na bậc cục cồn chặt bàn hói rồi bỏ từng ở nó bên đâu thấy chưa rồi bỏ khăn cài quần chân sau đó sẽ cái đây một vịnh cục rồi bỏ từng ở mình nắm kỹ lại đợi trăng chiều không chặt rồi bỏ dần thì sầm khánh tờ dân phơi tục không chặt dạng nè